Sekhai Leng mate, kei bang den a gen a min a mangngilh pah maw. Hi na, na minpi le na nu le pa min maw. Tua ciang tulaitak unau bang zah pha a maw. Koi tengah tulaitak om Kawlgam ah maw. Tua nong dawng thei dia. A masa in hong kimusak khawmsak i biak Jesu min phat masa ing. Amen. Kei ka minpi pen Thang Mun Khai maw. Ka minpi gen leng pen pawlkhat ten Thang Muan Khai hong ci den kei maw. Muan hi lo Mun maw. Ka minpi Thang Mun Khai hi na, ka pa pen Reverend Thang Suan Lian hi na, ka nu pen Ning Khan Lun hi na. Ko pen tulaitak Tedim ah teng ung. Hi na, ka khualui bel Ngalbual hi ci maw. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Hi na, Topan lampi honsak hi na, hih bang hi na, eite tawh kikhawm khawm maw. Nang tawh hun nuam ka ngah uh, lungdam mahmah hi. Tua ciang, tu ciang ciang mate, USA nong omna ah, den ciang zong gen lo thei ding na ciang maw, kong dong hi zong in ah, USA nong tun le Kawlgam tawh kilamdanna mate, nang i muh thak ahi zong in ah lamdansak ka a om hi a, tua kikal maw, kilamdanna USA le i Kawlgam dinmun dan maw. Tua. Kilamdanna ci leng a kilumletpi hi maw. Ko Kawlgam ah pen, kei hi teng kong tun cil a pen nitak khawng vak ding hi leng pen lau kai ve. Bang hang, Kawlgam pen nitak nai 6 khit le vak leng hong kikap tam maw ci a kilau ve. Tua ciangah tua trauma khat e, a nei den e. Hi na nitak bang kikhawm ding vak pai leng, ka dek khawng zek thabai e maw. Ko Tedim bang pen khuavak velval lai khawng vak leng a kikap tuk leuhleuh khawng om thei in maw. Hih teng ka tun ciang pen tua pan zong suakta pah nai lo maw. Tun bel ngei in, ngei na sa in ah suakta tampi tak kilamdang. Tua ciangin ah khangnote ka muh ciangin ah, a sia zong om kha mah nute om kha in te maw. Ahi zongin ah Pasian lam a kipiate pen Kawlgam a khangnote bat ding hi kei cih kei muhna maw. Na kipiak dan uh lamdang sa hi. Ei Kawlgam lamah ko keimah mah pau un maw. Pasian biak dan, biakinn kikhop dan cih pen ngeina khat dan a, bawngpi lo kuan cih dan a mate, kikhop ni a tun ciangah nai lap lo deuh khawng a va tung cih khawng mate, ko zat dan pen tua dan pian hi na. No lamah te pen manlah cih ta, manlah kawmkal pan a Pasian a ding hun pia in ah, hun laptak a hun pia. Tua pen ken thupi sa lua, Pasian hi leng zong thupha piaktak sa maw. A tawm penpen a tua gial thupha ka muh pak maw. Lungdam mahmah ei, khut beng tung bawng lai ni ei leh. Hi na Topan tapang zasak ngiat ta hen maw. Suakta takin a hun hong zang le maw. Lungdam ei. Ok. Hi na, tuni ah ka pu Kim San, ka pu Kim San i pa pen ka nu i nau lian maw. Hi na, kei pen Maryland ah ka pute inn vive a tung hi na, nuam mahmah hi na. Tua Bik Thang Lui teng kong tun ciang, zan nitak bang pen pawlpi sia teng, upa teng in ah, siate in ah hong zin tun in ah hong hawh ngeingai in, kei ka tut dan ding thei lo, ka khe bang zipzip e maw. Kei leltak a bang hang hi ci bawl lua le ci na ngaihsun. Kei leltak ci na kei hong bawlsa nei hang, kei hi lo na ka neih Jesu na itna hang uh ahih manin ah ka lungdamna lian i biak Jesu lungdam zaw lai ding hi ci gen nuam ing. Hih ni pen Topa hong piak ni a eite lungdamin kipak ding hi ci hi. A kipak lo teng khut lam. Khatvei ci khawm dih tua Lai Siangtho mun. Khatvei ci lai ning maw, na ngai un maw. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Khat, nih, thum. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Khatvei a ngaih zaw lai. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. A ci a kammal, Pasian kammal a ci mimal kim tungah kipahna thupha Topa nong tungsak ta hen. Tu sunin zong hih mah ci itpih. Koikoi ah pulpit tung ka din nak le hih Lai Siangtho ci-in ah, tha ka lak khoppi ngiat hi maw. Ka kipak ding hi, ka kipak hi, Pasian kipaksak hi ci lo mate, ka kipak ding hi, eima bawl tawm hi guai. Kipak nading nangma bawl tawm, kipak nading keima bawl tawm. Tua ahih manin a kipak kimsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka pu Kim kiangah, ka pu Kim in na deihzah gen o maw, hun hong kipiak leh ci-in ah. Ken thu ka gen ding ciang keima deihzah kigen ciang nopsa keng ci-in ah. Tua ka cih mah bang ken zong deihzah hong gen dah ning in, Hiah i hun zang ding khat om lai man maw. Themkhat lungdam kohna le thu themkhat gen nuam ing ci, gen nuam ing. Inah nungkal inah Tulsa va pai inah sang va ki-ap inah Pasian thupha tawh sang ki-ap thei. Inah tukal, tua semester masa pen a masa hih si tawh kei pen hih teng kong tun cil lima kipan pen tawta kisa lua e maw. Ka khuadak sima pen themkhat vak kha ding leng khuadak dak inah hong kipaipih ciang kikoihkoihna kitung e maw. Naupang a kibang kikoihkoihna kitung in ei le bangmah piang lo hi cianga khuadak dak inah tawta kisa mahmah kai cianga hih dan ding zong thei lo. Inah sang ki-ap inah Pasian thupha tawh sang hoih taka lem taka ki-ap thei. Tulsa pawlpite tawh kimu inah Sani ni hun va zang thei, nitak khangno hun, tu bang hun mahmah hun va zang inah hun zat khit cianga U Khen Lian te kianga ciah inah 11 ciang khawng pau khawm in tua khit ciang lum. Lum ding cin ka pai cianga a lupna ka tuna kipan ka cing sa hi ve. Tua zan pen minute 1 zong ihmu lo hi nge. Lupna zong pan tuak inah hiah sual tunga lum zel, tho zel inah tua nin bang ngaihsun kha ka hiam cih leh ka lungsim sungah la khat hong suak mahmah e maw. Leitung nuntakna ka gelgel ciang tom lua e, tom lua sang e. Hih zong lungkhamna ka tuah hun ciang zankal khat zong sawt ken sawt lua sang maw. Tua la ngaihsun kha. Tua pen keima khelhna maw, inntekte phone in zato in na ngen mai leng a lem lo ding e maw. A na lua kai ve, a na lua kai cianga phone kha lo inah zan thapai kum thuak inah kei bang na en thapai kai ve, na en en inah na i cing thei mahmah lo. Minute 5 hal bang en kai cia ka khut bang kham ka mit bang san zo e maw. Inah tua cia phone et khawng zong kidawm ni cih maw, gen nuam ing e. Inah zingsang khuang vak inah U Khen Lian ten zatui hong pia inah nai 6 kha lang pia inah hong noptuam hathat inah Pasian thupha tawh noptuam inah Maryland ciah kik. Inah hih tengah Sia Suan in zong ve, tua ciang Sia Cin No in zong ve, thu ngetsak ngeingai uh, upaten zong ve inah Sia Suan in, Sia Khai le nong pai ding uh na Pu Kim San in nong gen inah local board teng in zong kikum ung, nang maikal hun zang ding cih na gel ung cih tak cianga lungdam lua inah ka dip bang kua mate inah hih teng pen ko bang online pan ngen en inah kei bang hih teng ka tun ciang keimah maw le cih dana tu ni thungetna bangah lamdang sa kai ve. Hih khuadakdak inah oh kei a tung takpi maw ci inah Pasian thupha simna maw. Inah US na tun uh pen mawk beisak kei un cih maw, mawk beisak kei un ka cih ciang inah US tung maimah hi lo ding, a US leitang i pilna, a US leitang thupha ngah sawm ngiat un cih maw, hong deihsak mahmah ing. Kawlgam leitang in bangzah tang US ki-ut maw, kei bang pen tanyung lut ding ka kong pai dinga pen Nipi ni ko kikhawm dingin kei bang kithawi khin sisat inah tua ni pen ko group choir sa ding inah ken pen nidanga guitar tum ngei lo ve. Tua kal pen ken guitar tum ding ci-in kei la deih kha khangnote sinpi inah. Tua le kithawi sisat in biakinn pai ding ka cih den leh phone kikhawl inah lampi tuni a kipan kikhak ding. Tak khangnote mipi buluhte mate sim ding inah Kawl le Tedim kal pen kikhak ding, koi bangtan kikhak ding cih kithei lo ci. Tua le ka tanyung lut ding nai lo mahmah tai cianga oi le tuni pai loh phamawh ci inah US pai nadinga tanyung lut ding pen ambulance a kikawm hi ta ngial e guai. A khauh pai veve dan maw. Tua zah US ki-ut hi ven guai. Noi teng na om uh cianga tu mawkmawk lo ding, Pasian zong it ding, nasep a kisap ding sem ding maw. I teng i tunna pen mawkna dan ngaihsun lo ding. Inah ambulance kawm dinga Kawl tai sukin a Kawl tung maw. Inah ka nai bang mangngilh kei ve inah maw, tu dong inah om ding ve ka nai. Hi lam ut lo kisai nai mangngilh liang kita hi e guai. Inah vantung gam khawng tua zah i ut loh khak ding lauhuai mate guai. Inah tua hi maninah tunin ka gen nop thu in bang hiam cih leh khangnote in thupi sa mahmah ing. Kong pai man ka Pu Kim in zong gen inah khangnote pen kha sungah nuamsa inah NAYC pan a ciah uh cianginah kha meikuang tawh ciah uh hi. Cih tak cianginah tha val a ni ei ci-in lawp mahmah in ka nih uh a mate. Inah ka Pu Kim tawh kikholh pen nop mahmah in tutung kong pai uh pen Maryland pan hi ciang pen khangno tangval nih maw, nungak thu kikum lo hi uh ngei. Pasian thu bekbek kikum lamdang lua. Nop cih taka nuam. Lamdang sa e maw. Khatvei ciang kei ka ihmu suak in ihmu san zel, ka khanlawh ciang pan zel in ah, paupau in ah Pasian thu vive kikum. Pasian nasep zia mate, UPC gam sungah Pasian nasep ziate kikum in ah Pasian in hong tawisan dante, Pasian in ei tungah haksatna zang in ah na hong sep dante tampi tak kikum khawm in tuate pen tuni hih teng a gen nuam ka hi a, khangno na hihna uh ah mawk om kei un. Pasian in pen khangno thupi sa mahmah hi ci mate. Khangno thupi sa lua ahih ciangin Pasian in mi a bawl a pen khangno mate, na khempeuh sem thei ding a ready lian a bawl ahi ve. Zi a neih le neih kul le nei thei ding, na sep a kul le sem thei ding. Hih ding a kisam khempeuh a hih thei ding a Pasian in mi na bawl hi. Adam le Eve mah. Tua manin khangnote manpha mahmah. Hih khangno teng, no teng i hanga i pawlpi pen a angtang le pawlpi pen mailam a nawt mahmah hi a, hi a ngei maw. Tua manin khangno om lohna khong khat ko bang Tedim ah maw. Ka pawlpite un, pawlpite in ah khangno ka om uh ciang pen tua dan a, tuni tak dan a lam ngeingai, diang ngeingai na worship khong hih ciang, no na worship uh sau lua, diang mengmeng un, la man mengmeng un cih khong maw. Om kei taktak le zong hong mahmah sam maw. Tua ciang a khangnote in pen i manphatna zong kithei ding. Tua ciang i nu i pate tawh zong a pi uh miah ding maw. Tua zong thupi mahmah cih zong gen nuam ing in ah, ka ngaihsut kha khat ah i Tedim labu sungah tu laitakin Christian a kici tampi takte in ah singlamteh, pawlkhat ten UPC ten singlamteh sang keu teng mate, singlamteh thupi sak keu teng ci ve maw. Online sung khoi ngaih ciang en pen thupi sa luan singlamteh khengval ah taite ve. Amah pen singlamteh thupi sa luan tua ciang tua lungkim mate. Bangci lai in singlamteh, singlamteh khuavak ka muh cialna ci mate. Khuavak pen i muh ding ahi na, i muh ding bek hi lo, ei mahmah khuavak a suak dingte hi ve. Amen. Tua ahih manin singlamteh ciang bek tawh lungkim lo a, khuavak i hih dong a tai suak dingte hi hang. Amen. Khangno hihna. Online tung khawng, kei Jesu Pasian khat bek a muang hing ci a lai i ten in ah i nuntakna i zuih loh ding lauhuai maw. Na nuntakna in teci panna lianpi nei zaw hi. Kei bang pen kamtam lo lua in ah, ka kikholhpihte ci ni, ka sang kah lai, high school ka kah lai ka kikholhpihte hoih thei mahmah, it thei mahmah, i hang guih theih kham theih sut thei uh. Guih theih kham theih sut theih mana ken nusia lo, ken kikholhpih nuam lo a om lo. Kei kikholh, i hang ken zang lo. A tung lai bel ong pia uh, zang lo. Nih vei thum vei ong pia, zang lo. A tua khit ciang bang ci, a kikkik ciang bang ci. Pawi ka bawlna gual kei a ding a dang bawlsak ngiat. Kei a ding a limzaw a dang khat hong koihsak uh. Tua ciangah amau bangbang hi uh zongah, an nek ding na khat ding om ciang, koi khai lek thu ngen masa uh ci-in ah kei thu ngensak ding. Tua in pen bang ci, nuntakna, ko UPC te hi ung, ko tua te hi ung, ko tua zu ne lo te hi ung, tua khawng nong piak uh ci-a i kikholhpih loh pah ciang mate en, khatvei ciang pen i suahtak zawh kei ding le bel kihem ding maw. Kikhauhsak gelgal in, va tutu in a tawpna va dawnpih cihte khawng hih ding khak le bel pelh pah lel ding maw. Tua ahi kei a i hanciam zawh le limpha hih zawh ding a le pelh lo ding in ah limpha lak ding, hanciam ding. Eite pen bang ci, a taisan dingte lo, bang ci, a kai dingte ve. Tua ciangah a kung dong taipih ding. Ei bek tai sawm lo ding. Ei i awk sawm a le bel ei bek tai vet zaw ding maw. Amau tawh i awk vetsak ei bek suakta leng zong phadawm zaw lai maw. Tua ciangah i khangno hihna kha tawh kidim khangnote pen sun pakta mahmah hi. A pawlpi a din muibun teng zang lai ding hi ci maw. Tua ahih manin ah tu laitak a khangno kum 20 gualte mate, tua hih tengah worship makaite a lamte pen tu laitak a kum 4 kum 5 te in no teng hong en hi ci maw. I kitheih ding. A nu a pa uh sang no teng i kalsuan zia etteh zaw hi naupangten maw. Tua in worship bangci makaih. Tua worship a makaih ciang bangci. Tua music a tum ciang bangci. Ai kei leh, mi lak a om ciang, pawlpite muh lohna a om ciang bangci om hiam cih pen, mi nong mu hi. Jesu zong mu hi. Nina siapa in ah thugen khat. Papi khat, a khuapihte mate phaizate lamlam in ah a tawltak ciangah va pusuak in va lum ziau in ah, ken Pasian tawltak kai ciangah ci in ah Pasian taisan kisi mate. Pasian kitaisan thei lo hi. Ei lam pan bel taisan ding. Pasian le ei kikhen thei lo. Hih pen Pasian tenna biakinnpi in taisan ci-a en mun i piak hi leh tua Kha Siangtho pen hong nusia ziau le phadawm mahmah. Hong nusia ziau lo in ah Kha Siangtho pen na dah mahmah hi ve. Kha Siangtho dahna pen ei a ding a lauhuai mahmah. Tua ciangah Kha Siangtho mah mun pia den a, hih leh khangno hihna. Khangno cihna pen manpha mahmah maw. Khangno pen khang, khang cih ciangah kiam hi lo, khang hi na, khang napi in no sitset den ding cihna hi. Tua ciang khangno cih bekbek kammal zong ngaihsun leng maw. Khangno cih in hi nepnap thapai mate. Siangtho lo, namtui lo khawng om nepnap pen khangno hi lo hi ve. Khang namsia khawng i tam mate. Khang bilbel in ah khang kihhuai khawng ahi kha tam maw. Tua ciang khangno sitset ding. Zopau nangawn a khiatna ngaihsun lo i pau tampi tawh mi ei maw, tua a tawm penpen a nek a khat khat a ci leng khangno mate. Ngaihsun lo khangno ci-in ah ei no hiau lo in ah hi thelthal kei mate. Tua hoih tua ding hi lo hiang ei. Tua eite pen etteh tak cing dingte. Tua hi cianga khatvei ciang mate, online khawng thu i ngaih ciang zong a thu nungta a gente mah ngai ding. Paul in ah bang ci, Timote laikhak nihna, mite in amau zaknop uh thu a gen ding sia a cial ziahziah laitak uh hong tung ding hi. Ahi zongin ah tuate ngai kha kei un. Lam hong pialsak thei thute ngai kha kei un, ci hi maw. Tua ahih manin ah tua pa thugen siam tak ei, tua nu thugen siam tak ei. Kei bang ka deih lo mate. I min mai khawng a maw, oneness ci-in ah a min a nung ah oneness bla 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 maw. Oneness ci-in ah a nung ah bang, a mailam ah bang, khatvei bang ka muh maw. Oneness ci-in ah a min a nung ah bang gen dan hi. Oneness ci-in ah a nuai bang at hiam cih leh a status ah, tulaitak Zomi sungah ka favorite preacher teng ci nong in ah, oneness ci kei in ah a nuai ah UPC pastor khat zong kihel hiau lo maw kai ve. Huai da, huai da. Thugen i zaknop penpen khawng, en i Facebook tung kha oneness ci kei in ah, i sia pahtak penpen, thugen siam i sak penpen khawng i pastor khat zong a pah loh zen guai, no zum huai sa lo maw. Kidawm ni. Khangno cih pen maw, i pumpi i siliten, i ngaihsutna ciang bek hi lo. I hihna khempeuh ah, bang ci dia le, ngaihsun taka maw, enkak ding. Bang ci dia kilek kim taka nungta ding. Tua thupi mahmah hi. Oneness ci kei khat pen, TikTok khawng nong share thapai uh ciang pen, tua pen bang ci ding a le, i mission pen lian lo khol lo he maw. Dahhuai mahmah tua hi cianga Facebook tungah Topa hoih hi cia 70 vei i diang den keikei zong maw. Ahi ciang khat i om leng tua pen ministry lianpi khat a semsem hiang hi maw. Tua zaw kigen nuam hiang. Tua hi manin eite pen khuavak a mu ciang ding hi lo a, khuavak dingte. Leitungah khuavak banga tanga mite in taikawm a sim theih laimal banga a kician ding khangnote hiang cih tua a kihanthawn in, zinglam ciang zong Pasian hun pha hong piak a leh, hun pha la to khawm lai ni cih leh tuni in ah pawlpite in hih bangin nong vaimuak uh ka lungdam mahmah hi. Kei sangin i biak Jesu lungdam zaw lai ding, i pawlpi ah thupha tampi tak hong pia ding hi cih hong gen nuam. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen, amen. Tha